her gün işten eve, evden işe giden Mustafa Bey bir anda rotadan çıkmış. Başka alemlere akmış. Ben size söylüyorum işte. Ya isteyen yapar bunu, yapar. Ne yaptın? Pavyona gittin değil mi? Yok be, büfeye gittim ya. 2 tane sosisli yedim. Yani sonuçta evde de pişmeyen bir şey. Ben de nefsime yenik düştüm. Rotamdan çıktım. Çok özür dilerim aşkım. Rotamdan çıktım. Rotandan mı çıktın? Oğlum sen belediye otobüsü müsün ya? Rota ne demek Mustafa? Allah aşkına sen akıllı süpürge misin?